Mae Ffred wrth gwrs wedi bod yn flaenllaw fel arweinydd ac yn aelod trwy'r holl ymgyrchu ers cyfnod diwedd y 60au. Ac wrth gwrs, yn y cyfnod cynnar yn gweithio i'r gymdeithas. A gyda i wraig meinir sefydlu cwmni cadwyn sydd wedi cyflogi degau o weithredwyr iaith ac yn dal i wneud. Diolch i Ffred a diolch i meinir a theulu Dorwerth am bob dyfal barhad. Diolch i chi ac i gymaint o aelodau eraill y gymdeithas sydd wedi wrth gwrs treulio cyfnodau yn y carchar dros yr iaith. Diolch Sian am y cyflwyniad. Mae'n i'n gyfadda, dwi teimlo'n bach yn gytryd erbyn hyn, achos o'n i wedi cychwyn i ffwrdd yn y rali yma, yn meddwl, o gret, dim byd i'r person hynny yma. O'n i wedi dechrau teimlo'n ifanc eto, a wedyn dweud Sian bod Cai yn mynd i siarad ar ei ôl. Dyna fo, di teimlo'n hen eto. Ond dyna ni, mae codwch eich golygon. Dyna bryniau tro hyn, ond i'r llaw top. Fy nyn oedd swyddfa cyntaf Gymdeithas yr Iaith. Diolch i waith a rhodd a bywyd a chydweithrediad Gwilym a Megan. A bydda neb i ddweud beth yw cyfraniad Gwilym a Megan wedi bod i bywyd y dref ac i sicrhau bod y Gymdeithas yn cychwyn ar ei thaith, ar ei ffordd. Cyfraniad arusrol, nid siop yn unig, ond canolfan, cychwyn, ffordd newydd o weithio ac o fyw. Ond doedd y dymswyddfa gyda Cymdeithas yr Iaith am yr 8 mlynedd cyntaf, deud y gwir, mae personas Cymdeithas yr Iaith gyda trefniadaeth rhywbeth tebyg i bersonas Boris Johnson gyda gwirionedd. Yn yw, mae'n rhyw bersonas anwadal iawn o ran trefniadaeth. Pan o'n i'n ysgrifennydd y gymdeithas, yn ysgrifennydd oedd yn swydd wirfoddol am y flwyddyn gyntaf, wedyn dod yn swydd cyflogedig, o'n i'n sgeifio ran fwy o'r amser. Yn yw, ond mae 5 mis o 12 mis cyntaf, o'n i'n sgeifio yn Llundain, yn Pentonville ac yn Brixton ac mae'n llefydd felly. A dwi'n meddwl, mae dim ond 2 neu 3 mis nes i lwyddo i weithio o'r ail flwyddyn felly. Felly, dyna ni'n mynd yn ôl at y cychwyn, beth oedd natur y gymdeithas. Doedd dim swyddfa gan y gymdeithas am y blynyddoedd cyntaf, gymau galwad i weithredu oedd Cymdeithas yr Iaith Gymraeg. Nid yw gorff arall, nid yw mudiad, nid yw sefydliad, ond galwad i weithredu. A gweithredu na wedi bod yn sylfaenol i'r Gymdeithas. Oedd bobl yn gofyn i ni, reit ar y dechrau. Na, dwi'n ail ddeud hynny, 4 blynedd mewn, o'n i ddim na reit ar y dechrau. Dwi ddim mor hyn yn dwi'n edrych. Ond oedd bobl yn gofyn, beth yw pwysigrwydd ffurflen bapur? Ni yw'n y beth y bwysicach na hynny i'r Gymraeg, na beth yw iaith rhyw ffurflen, rhyw arwydd ffordd, yr arwyddion yma chi'n gweld o'ch cwmpas chi, na beth y bwysicach na hynny. Do'n nhw ddim wedi deall. Dyna oedd yn gwahaniaethu Cymdeithas yr Iaith, oedd mudiadau chwarae chwyldroadol, ac oedd yn nifer o'r rheini yn y 1960au. Rhyw fudiadau fydden treulio blwyddyn yn creu manifesto utopaidd oedd mor bell o realiti y sefyllfa presennol fel oedd dim modd symud ymlaen o gwbl. Yn lle hynny, Cymdeithas yr Iaith yn ffocysu ar brwydrau a gellid i hennill ac ennill a symud ymlaen o gam i gam yn llwyddiannus, y magu profiad, y magu nerth, y magu cefnogwyr. Pwysigrwydd y ffurflen na, y ffurflen gwys i ymddangos ger bron yn y nadon oedd yn gwasanaethu mawr hydy, mynd i hynny yn Gymraeg, oedd rhyw datganiad bod ni'n taflu i ffwrdd yr hen gadwini o deoglwydd, y meddwl bod yn rhaid defnyddio Saesneg a Saesneg yn unig ar gyfer pethau swyddogol mewn bywyd. A taflu i ffwrdd y deoglwydd, oedd y frwydr am statws logol i'r Gymraeg. Dyna yw natur y chwildro di-drais
Dych chi ddim yn ceisio newid senedd trwy rhyw gwrsryfel, treisgar, a wedyn ceisio newid, gorfodi newid o'r top. Yn hytrach, y peth gyntaf yw galwad ar y bobl. A'r galwad na trwy profiad gweithredu, I fyny bod ni'n cael defnyddio Gymraeg a byw yn bywydau trwy gyfrwng y Gymraeg a bod y Gymraeg yn sylfaenol I popeth yn digwydd. Dyna oedd yn ei tro wedyn yn annog pobl I fynd ati I fyw yn gyffredinol yn Gymraeg, I gael gwared o'r hen deogrwydd bod yn rhaid symud I ffwrdd o'i hardal I hunain I ddod ymlaen yn y byd, bod rhaid troi y Saesneg er mwyn dod ymlaen yn y byd. Oedd pob ffurflen Gymraeg, pob arwydd Gymraeg, yn arwydd bod ni ar y ffordd teg at sicrhau mae'r Gymraeg yw prif iaith a iaith priod Cymru unwaith to. A hyn yn ei tro yn symbol to o'r ffaith bod ni'n cymryd cyfrifoldeb am dyfodol yn gwlad, bod gen ni rhywbeth i'w gyfrannu i'r byd hefyd. Felly deffroad oedd hwn. O'n i dwi'n mewn dyled mawr. 1965 yn disgybl yn Ysgol Ramadeg y Rhyl, nes i ymateb I alwad cewri cynnar yna trwy ymuno a chymdeithas yr iaith. A dod draw I Aberystwyth, nes I benderfynu peidio mynd I Goleg Bangor, gan mae Bangor o Sgolynion Rhyl mewn peldroi, gyda no way o'n i'n mynd I fynd I Bangor. Ac yn ei clywed bod yna genedlaetholwyr ar waith yn Aberystwyth, a felly wneud yn dewis bywyd oherwydd hynny felly. A dod a wrth gyrraedd Aberystwyth ffindio mae'r ymgyrch gyntaf wrth ymuno oedd I gefnogi Twm sydd yma heddiw tu allan I carchar Abertawe oedd yn y carchar am fyny bod ffurlen treth modur bod hwnna ar disgu hunain yn Gymraeg. A nes I penderfynu ymateb i'r galwad trwy weithredu'n hunain. Nes I prynu car am 5 pint o rwle am 5 parcau. Oedd y car ddim yn gallu mynd I fyny'r allt, oedd ddim yn gallu ar gadael Aberystwyth o gwbl. Oedd y swyriant y gostio 19 pint. Parcio fo ar y ffordd, nodyn yn y ffenestr heddlu, dim treth modur oherwydd bod disg yn Saesneg. A mynd yn ôl i'n fflat, ystafell fach oedd gyda fi, yn top hafadinos ar y prom a disgwyl i'r heddlu dod a fanno ni'n dal yn aros chwe wythnos wedyn. Mi ddeithyn nhw yn diwedd, mi ddeithyn nhw I nôl protestwyr Pontrefechan ar y diwedd. Dio ddim bob amser fel ni'n disgwyl, ond yn sicrhau yn bod ni'n barod i ymateb i unrhyw sefyllfa. Nes I cyrraedd fan hyn ac rhyw ffordd y fyw oedd ar y top fan hyn. Bydd ni'n cychwyn bob bore trwy fynd i'r siop lle mae sbar ar hyn o bryd, prynu bloc o hifen ia, a dyna fydda fy mrecwas fi yn y swyddfa. Oedd neb yn cael ei talu ar y pryd. O'n i'n trio ffindio pethau I fytra ar y bryd. Oedd yn help mawr bod meunir yn yr Nedd Breswyl I fyny'r allt yn Penbryn. Oedd hi bob un hyn yn mynd lawr at y gegin I ddwy'n rhyw fwyd a dod efo lawr i'r swyddfa. Fel un oedd rhaid I bobl byw ar y pryd felly. Ond oedd rwy'n ddim yn gweld bod hwnna'n aberth a bod peidio dilyn trywydd swyddi arferol yn aberth. Os newn ni rhywbeth ar 60 mlwyddiant yma, gawn ni wared o'r gair aberth. Y gwbl mae rwy'n yn neud yw y berthu yn cadwy ni, y berthu'r hyn sydd yn ceithiwo ni, fel yn bod ni'n gallu byw yn rhydd fel Cymru. Pa fath o aberth yw hynny? Mae'n allwedd I ryddid felly. I fyny yn y swyddfa yna, o ran y trefniadau cychwynnol ni, dyna ni yn defnyddio dyblygydd. Pwy sy'n cofio dyblygydd fan hyn? Mae Helen yn cofio dyblygydd. Yn yw, o'ch chi'n teipio gyda teipiadur, o'ch chi'n cael cywir o camgymeriadau, ar groen, o'ch chi'n gorfod drwy'r stensil yna, ar croen y stensil, ar y dyblygydd, a troi around, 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 a wneud copia,
a fel na oedd ni'n dechrau cynhyrchu yn taflen yna, trwy waith llafer o'r fath yna. Ond dwi'n cofio'n fyw y rhybuddion ynglyn â trefniadaeth. Ni'n cofio beth oedd pobl rhai arweinwyr cynnar yn dweud wrth i mi. Ni'n cofio Emyr Llew, falle un arweinwyr mwy ysbrydoledig erioed oedd gen y gymdeithas. Cofio fo'n rhybuddio mewn cyfarfod Senedd y Gymdeithas pan oedd trafod sefydlu swyddfa ac wedyn trafod sefydlu trefniadaeth leol ledled Cymru. Yn rhybuddio ni bod y peryg bod trefniadaeth yn gallu bod yn llaw farw yn atal datblygiad organig. A mae angen y math o drefniadaeth hyblyg arna ni sydd yn sbarduno gweithgarwch. Trefniadaeth, nid i gael trefniadaeth ar papur ledled Cymru a llenwi enwau swyddi, gwannol swyddi yn y gymdeithas fel bod pobl yn gallu dweud na, ond yn hytrach, sbarduno gweithgarwch. Fel oedd gyda ni, ambell gell yma cacwn Cymru cyfrifoldeb am bethau. Fel sy'n ail digwydd nawr, bod pobl yn organig yn dod i gilydd, oherwydd unwaith to fel yn y 50au, mae pobl wedi digyloni a wedi cael digon o'r ffaith yn bod ni'n colli yn holl tir, yn stoc o dai. A nid Cymru yw Cymru os nid ni sy'n bu yn tir yn stoc o dai, ac mae yna pobl yn dod yn y tiriol at ei gilydd i ffurfio gweithgor nid yw Cymru ar werth, ac yn galw ar bobl, ac mae yna bobl yn ymateb i'r galwad yna. Ond mae'n rhaid talu teyrnged i'r bobl na sefydlu'r sefydlu'r swyddfa yma i gwylio mae Megan yn arbennig, achos nid sefydlu swyddfa yn unig, ond sefydlu ffordd newydd o fyw felly. Bod y Gymraeg yn berthnasol nid yn unig i'n gwleidyddiaeth ni, ond yn berthnasol i'n creu cynolfan cymdeithasol, i'n gwaith ni, i fod i ddod i mewn i bopeth. Allan o'r gweithgarwch cynnar yma, daeth siop bethau, siop eraill, daeth y lolfa. Diolch i Robert ac Enid am ei gwaith. Diolch i bobl nath creu sain ar diwydiant roc Cymraeg cynnar, yr arloeswyr yna. Ac oedd y neges mewn dod dro'r ôl troi, fyny rownd y gornel yn Seon Baker Street, lle oedd pobl yn dod yn cyd ar nos Sul, dod i ddeall gan cawr arall o'r cyfnod yna, gweinidog Rani Bynwyr, Jonathan Thomas, yn i'w fod o wedi pregethu'n gyson, nad dod i sefydlu clefydd na thiellu, ond i gynnig ffordd newydd o fyw. A ddod cyfan yn dod yn hyd, mae ffordd newydd Gymraeg o fyw sydd gyda ni fan hyn. Ac mae hwnna pobl yn ymateb o'r newydd. Felly, yn olaf, wrth feddwl am y swyddfa yma, beth dylen ni fod yn wneud? Pa fath o drefniadaeth? Mae angen y math o drefniadaeth sydd yn rhoi pobl ar waith. Na'r unig pwrpas i drefniadaeth. Nid i fod ar bapur, nid i ddweud bod ni'n rhyw fudiad cryf hyn yn aelodau, ond yn hytrach, yn bod ni'n sicrhau bod gan pobl sy'n ymuno a'r frwydr sy'n ymateb i'r galwad, bod trefnu bod y bethau ymarferol maen nhw'n gallu wneud er mwyn sianelu'r holl rhydrydedd mewn i ymgylchu effeithiol. A dyna di'r chwildro di-drais. Creu galwad i ddechrau. Dod y pobl mewn i'r gwaith. Gweithredu'n diwylliannol i sicrhau bod gen ni addysg Gymraeg, bod gen ni cyfryngau a cyfryngau digidol newydd yn Gymraeg. Gweithredu ynglyn â'r economi, bod gen ni gafal ar yn tir yn cartrefi yn tai fel bod yna sail materol ac economaidd i'n cymunedau yna. A wedyn yn olaf, bydd y pobl wedyn yn ewyllesio. Nid unig yn ewyllesio, ond yn mynd i bod rhyddid gwleidyddol i Gymru. Nid y cam gyntaf, y cam olaf yr uchafbwynt yw hynny. Dyn ni yma i fod i weithredu ym mhob cymuned a ceisio hylwyso hynny yw pwrpas yn trefniadaeth ni. Dyn ni ar y ffordd. Pobl yn gweld hynny fel rhyw wendid bod ni ar y ffordd. Pryd ni'n mynd i gyrraedd y Gymru Rhys Gymraeg Werth? Chi wedi camddeall bod ar y ffordd yw'r fuddugoliaeth.
dyna yw'r fuddugoliaeth, yw bod ar y ffordd. Diolch yn fawr iawn I chi gyd.